Nwaleji ni kwetu kakujiminyi. Kwetu kakujiminyi ni Frank Chola wetu TV, Chola bio, Chola no hypocrisie, Chola wa bantu bonso. Anu mundu mwa anu mu malu etu a mushindu kayi wa tuetu kudevelope kwetu, mushindu wa kutantshisha kwetu, tuakuilayi kwetu, tucreayi midimu, tuvalorizayi kwetu anyi mianda ya kwetu. Tshitungakuila tshididi to politique to. Même en tout monde social, le développement. Chola les passeports, chola les facilitateurs, chola l'échelle, anyi tshibandilu. Lelu tudi mu mianda ya basket. Bua tshinyi? Bualu tudi ntshiakuakidila tshisumbu tshinene tshia NBA, anyi ba legende ba NBA, badi ntshiakulua kumbujimai. Babalua ni mukulumpa mutombo dikembe big bro mula wa mfiondo. Nanku wangebeji ntshola tuenze tshinyi? Mudi we mwena ma créativité, mwena ma idée, mwena ma qualité. Ema to mbimpo to organiser match manin aba legende ba NBA ni bana beto ba kumbujima. Ye, ah, chez nous là, il y a, y a des basketteurs, il y a des bons basketteurs même. Oui, ils sont là. Ki ba kanyi mula ba kunu leja lelu, mutuji ni ba Kobe Bryant, mutuji ni ba Jordan, Zambie mwenza lusa, njiba kumona na Charles LeBron James, an James LeBron. Ujibu wa kula hende. C'est pas de la magie, nous ba mona James Harden yemula henda. Attention, parce que Big Bro mto mudi est capable de faire tout ça. Alors, prions pour lui, encourageons-le, tumulombela Nzambi, bwani bantu bonso ba mona kumbujimai. Kujima opportunité makwa bo tu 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 tuenza semblant, tout mona ni kimbo alu bonso nguto. Mais ma province makwa par exemple Goma, Lubumbashi, boba heta opportunité ya nungo mon kabe banaisha to. Alors, c'est un grand match qu'on prépare avec Big Bro Mutombo Dikembe, bwani alwa na yako ni ba joueur ba kwetu, na shamu di basket kai ni valeur ku Kasai to, basket kai kabe ba mona bu sport to. Hein? Bo kweta ballon, bo bukola, bo kweta terrain, bo bukola. Bintu bintu bo kuto ambulush. Bantu masoki baka boutique d'habillement to. Na cha terrain wa basket du boje makuta. Au Kasai, on a besoin de tout. Apôtre Jean-Robert Mukebelo Akija. Bene Yizalele benze midimu mikol. Honorable Kabombo Mwaja Mvit. Bene Yizalele benze midimu mikol. PDG Kabosha. Baba Tut, Baba Hen, Baba Idigisha Bwana Nzambi wa. Mukendi Yakobu. Nzambi kubelela menshi bwa kuba atule mudigenga dia bidimu ni bidimu. Steve Mbikai Makuluki. Nzambi kubelela menshi bwa kuba atule mudigenga. Dia bidimu ne bidimu. Kali kwa bidimu bigesi. Bene Yizalele bakatombokela Nzambi muchela. Uyiza kabala wa chala. Bene Yizalele. Lezengra. Kia. Neno bana ba Yakobo bene Yizalele. Mbwachi no kutombokele Yehova Nzambi wetu. Kutombokele ni muntu wenda Mosa, uri mutatula mweshipitu cha chikola cha palo. Nuka nushinga concombre ya mweshipitu. Nuka numva meyi abantu baramasi bali munga chumwena. Ya ibonsu kulabo bakana rwalo ba Yehova Nzambi wetu kene mokudinga tu. President Lubere bukasanga shama chilenyi chonse. Yetu tuvana shawa kufila mbulobo bwa palo wetu. Bobo batebela. Tuvana shawa kufila mbulobo bwa palo wetu. Izalela kwambila mosane. Tuvana shawa kufila mbulobo bwa palo wetu. Bene izalela kwambila mosane. Tuvana shawa kufila mbulobo bwa palo wetu. Betu lya gobo mre yitu bana ye mosa. Tuvana shawa kufila mbulobo bwa palo wetu. Betu lya gobo mre yitu bana ye mosa. Tuvana shawa kufila mbulobo bwa palo wetu. Bene izalela. Bezengra. Bene izalela. Bezengra. Bagashinga Egipetu. Bezengra. Bagashinga Egipetu. Bezengra. Bakwabo bene kasayaba. Bezengra. Bakwabo bene kasayaba. Bezengra. Twakinga Ejipitu. Twanasha bwakufila muloba bwa palumosa wetu. Bena Kongo na bashinga Ejipitu. Twanasha bwakufila muloba bwa palumosa wetu. Bamoyidile dibabo nali Nzambi. Twanasha bwakufila muloba bwa palumosa wetu. Biba bintu byaditungaga bwichanso. Twanasha bwakufila muloba bwa palumosa wetu. Mwabitali bavucisha byenze nichiji Nzambi. Twanasha bwakufila muloba bwa palumosa wetu. Ya wewe Nzambi wa baprofeta wakatwambile ni mukale mwitano wa mukasai walo kulongolela malu mukungu ngwe kutwala kushala yilusuku byansi Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila kunguka tulitwenze chikwarika bendunda. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila kunguka tulitwenze chinyi eyi Nzambi yanyi ningukonga. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Eyi Nzambi yanyi ningukonga. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze. Ilumbu mujitunga jayishikunza. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Josaya kayita mupo wavenza. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Muwalitunga benda balwisha nzanyu. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze. Letu tulitumbuka kwe, letu tuyaya we. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Sasa hivi lumu nyenyi kumukia. Nzambi ni mahanga kuimwakwila komwewe tutwenze. Bami bazambi nyaba kwenyu muchiji. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Letu betla nyitu ya kwenza. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Tulitumbuka kwe, letu tuyaya we. Nzambi yanyi ningukonga kuimwakwila komwewe tutwenze chinyi. Sasanda mulenga ngongela konza. Nzambi yanyi Watu mukudu wantenji. ningukonga komwewe tutwenze chinyi. Kobe chibanda ngongela konza. Nzambi yanyi Bana Ebron. kuimwakwila komwewe tutwenze. Wandi chibangu chitamba ngongela konza. Ensemble Lumubimbi. Kuimwakwila komwewe. Wakongomani, President Fatshi ni kado yetu ya kumbingu. Évangile selon Jean, chapitre 10, verset 7. Le peuple d'abord. Fatshi aboyi. Tolingi tomona te makambo ya kala wana sikoyo na Kongo oyo. Fatshi aboyi. Tolingi tomona te makambo ya kala wana sikoyo na Kongo oyo. Kambo ya bakuluna, Eyiwe, kambo ya bakuluna, Nzambi wanyi balube, baluba bashebeye, era wanyi balube, baluba bashebeye. E blocage muditunga. Blocage muditunga, muwakula lubenga. La autorité morale habita bibeni. Binyasabireni mubina mabwala. Tulitwamanyile peuple d'abord. E blocage muditunga. Blocage muditunga, muwakula lubenga. La autorité morale habita bibeni. Binyasabireni mubina mabwala. Tulitwamanyile peuple d'abord. Ndileke kanyinda muyishi emerisenge bishopa Nzambi watanda muno kumyadi yetu. Tuvana twebesha Nzambi kutuku nemunya. Bano bantu bamwabe bidimu ne bidimu. Bobu kibazi ne lunganye lwa kulombola kung'wanya Nzambi wa mdulu wanyu. Tuvana twebesha Nzambi kutuku nemunya. bano bantu aba, Bantu bamwaba bidimu ne bobu we, bobu, ubeke nema watuku, mwanayi Nzambi wanda munu, ubeke nema watuku, mwanayi Nzambi wanda munu. Nzambi mwakwimbila kunsaka ya matunga ningoma ya matunga Nzambi wa moyo wanyu. Ekala ngutendelela woku Nzambi wanyu mema mushintuludi wa mali. Honorable José Mpanda Kabango. Mwanyivumaini mulitunga lya Kongo mwisekedi wa mulomboli mwakufakayo mwana tabukalenga to. Mwana wa munda mwine yeye kuye kwana tabukalenga. Tabi waka muna kunena bwa Nzambi. Yekwambila Nzambi nengali ngwibakilako. Yekwamila Nzambi, Nzambi waka mwana we, yekwamila Nzambi we, Nzambi kwamila Davize, anu mwana we, Nzambi kwamila Davize, anu mwana we, yeyi Solomwe, Wa muluboyo akokoka. Mfumu wa litunga kwambila bantu ne. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Mwalitunga kwambila bantu nzambi. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Adilelu baumela kimba ya boswa. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Baetushabla kimba ya boswa. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Balwebukalenga mbwakuli nzambi wanyu. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Nelutenika jimana tudinena zangu. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Etateseshi na ujikonza. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Resasumana kalakoku. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. Ataba boyi tokokoma. Malema malema tokeitokokoma. Kaina lobi suka na suka. Suka na suka na lobi bitunga byonso yekusila. President Pisi Mukandila acing'ambilayi chivoyona mweze chipi mbwakukandelota kumukashi wa bendani ng'ambilayi ene bene mukongo. Vanhu kwakukana vanhu etu ng'ambilayi vanhu kwakukana mukashi wakalomba yona wakafwe mukashi wakalomba yona wakafwe ulobo wewe muntu uji muntu ulobo wewe muntu uji muntu imimba we muntu wakututila eyikimimba we muntu wakututila walu muntu we yudasa we walu muntu we yudasa we mumwaba we muntu uji muntu mumwaba we muntu uji muntu Davidi we Abashaloma Ei Davidi we Abashaloma Shimei we Wamba e umfumu Wenda unyema Shimei umumama Wamba e umfumu Wenda unyema Chibi mfumu nasha mfumu Davidi we Chibi mfumu nasha mfumu Davidi we Agaji we Shimei umumama Ei agaji Davidi wiye Shimei umumama Shimei hadi mulutadu Rinzambi wukusa Shimei hadi mudikenga Rinzambi wukusa Ubwele mwitu ni chikasa Wabwela mwa Jeremie Chimanga. Hadi ulala kuchitana Rinzambi wukusa Hadi ulala halusela Kashuka nzambi wa mutombo mbata Kavufachi wenza kampanya. Nzambi mumusa wawamba ni le peuple d'abord. Ijefa ukulonda nangu Davidi mwambila solo. Ei Davidi kwambila solo. Solomu wanyi na usha. Mwana fati wanyi na usha. Shinyosa grena udianshi. Babini balenga na balimu. Balu Shimei wakampenda. Balu Shimei wakampenda. Mema weba ngaga mufila luse. Mema weba ngaga mufila luse. Anu muntu mwena lubomu. Yeye nasha uyinga nejimani. Anu kwalu muntu mwena lubomu. Yeye nasha uyinga nejimani. Ei Shimei. Ei Shimei. Ei mulishi we. Ei mulishi we. Ei usomba we. Shimei usomba we. PDG Fredi Mbaya. Shimei mwina ujane. Imukile Shimei. Shimei mwina ujane. Chibila ya mujimu mwina wezane. Chibila ya mujimu mwina wezane. PDG byalengeshe wangandu wakasolonyi bisumaka. Tumwena lubombo kaya kuleje kulere wenda. Imbayi muntu mwena lubombo. Imbayi muntu mwena lubombo. Udasa wakatungile Abashaloma wakabisha tatenda. Bana betu kutulibumbuka kuvugubi kadi kumpala kutuyaya ngutoka bwalu kuchinu kuji wetu nzami nayenza. Mukongo tuli tuya ni nzambi ndamundambo. Senda wanye. Deleke chimanga Samuel. Nashabena Israela bagaya bumuchiele. Zambia inashabena Israela bagaya bumuchiele. Bataba bagumuga Yesu bagakwenda mukanana. Bataba bagumuga Yesu bagakwenda mukanana. Setwaba netunguka mujikeka netukwenda mujisange. Tamba wanye netunguka mujikeka netukwenda mujisanga. Nakomufuluka ikushaneva butetu benzerera. Nakomufuluka ikushaneva butetu benzerera. Waluma banji yetu baba biba bayana kubatoka. Anu waluma banji yetu baba biba bayana kubatoka. Yetu bagwa ba. Imwaba wabulala, emujibena bunseki bwaluka. Imwaba wabulala, kubanga kyakulwata bunseki bwaluka. Imwaba wabulala, nashanfuchile bunseki bwalala. Honorable Alphonse Ngoyeka Sanji Chobesha. Chili chinyanga kasa chizanu chintu chimwe. Lukinu ni menshi mabi. Shalusi wajigema kakuyidinanga to. Mutu muso kutomba kumva nuchijimi anda kumba kubanga. Chichinyanga kasa yaka. Nenu bena kasayi tele janumba. Mubaya mwa Mukasayi. Mutomudikemba mwa Mukasayi nipitera Kasayi wabo. Honorable Ngalulilu Eric. Sizelanda yeluseba mwa Mukasayi niserekasa kasanda wabo. Son Excellence Jeannette Longa Muswamba. Roje Chimbundu mwa Mukasayi ninarisisa bintu. Honorable Mukenji Konyi Kizitu. Yeyi Kasayi munena. Kasayi wabakalenga. Wabalengela bakushinta diminu. Kasayi bantu bakela mashashi bakwete dihana. Kasayi kaba Emery Lumumba. Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Makanda Mpinga. Kasayi kaba PDG Petit Béar. Freddy Dire Tambouy Force. Kasayi munena. Kasayi munene Nzambi wanje. Kasayi munene Nzambi wanje. Inagadi kokumu Kasayi. Inagadi kokumu Kasayi. Anubena Kasayi. Barishara yabo. Chimifuma ditunga mwamu Kasayi Nzambi wanje. Honorable Pierre Beka Bamisi mwa Mukasayi ashenu akumene. Bintu benza ni mwadi. Kavu ngumva ni bundu. Kavu mpinga kwangwadi. Kasayi kenda gafa. Betu bina ni bukalenge. Bana betu bukalenge bumbukengela. Bukalenge bumbukengela. Bilimo makunyasa tuni mwanda mutete. Bana betu bukalenge. Bukalenge bumbukengela. Bilimo makunyasa tuni mwanda mutete. Echena we. Echena chiseleni baka mwera mwamba. Baka mwambula. Mwambula kubadu kindu kuingasha kwa mungu. Zambi wanyi Zeleli waka tata waka fazambi wanyi mema. Ulala ashibidi. Bilimu bibige. Bilimo bibige seleli kayu. Mamuwe. Mamu mareta musomba uva mwita bajosa. Zambi wanyi. Zambi mwena chilomwe kwa mujimu wenda. Ulala ashibidi mu bibige. Bilimo bibige seleli kayu. Mamuwe. Mamu mareta musomba uva mwita bajosa. Zambi wanyi. Zambi mwena chilomwe kwa mujimu wenda. Mubwato bwano wabo bava bere bintu ntenta nyama yonse yalonje nayivwano mubwato. Mubwato bwano wabo bava bere Nyama yonse. Nyama yonse yalonje nayivwano. Eyi mubwate. Mubwato bwano wabo bava bere Nyama yonse. Nyama yonse yalonje nayivwano. Nyama gemieta. Imieta lumenge lwakuja. Kuba misomba. Soma ilonda ndida. Nyama gimieta. Imieta lumenge lwakuja. Kuba misomba. Soma ilonda ndida. Inyosagre. Inyosagire ubwele abwachishile. Bobuwe. Mubwato bwano wamwitunga Inyosagre. Inyosagire ubwele Bobu bwenze we. Mubwato bwano wamwitunga jabo. We mujinga we. Mushinga kwa kusoma mubugale. Anyibwela. Ashibwela mulumwano lwakumwetu. We mujinga. Mushinga kwa kusoma mubugale. Anyibwela. Ashibwela mulumwano lwakumwetu walitu. Omwiye ni buloje. Wele mulumwana. Omwiye ni lukinu. Wele mulumwana. Ibe bintu bya jitu. Wele mulumwana. Bwalo mwaba we basintu bale. Wele mulumwana. Funyi mina nushi wakabe. Wakabwela mulumwana. We bakapo wakabe. Wakabwela mulumwana. Elema mwamba tishiba Moyiza mbaya shimbi twakabwera muri mwando mfumo wa ditungu. Ndeko toyembela Nzambe ngolo ngolo. Jezi wanye. Eyi ngolo. Eyi ngolo, eyi. Chama Teresa Shambu imkuna Simona ilikabongo. Zambi wanye, Zambi wanye. Zambi wanye, Zambi wanye. Wagenda ni Mose yo. Wagenda ni Eliye yo. Wagenda ni Eliye yo. Lelu anji umela wendi uneba Zambi wanye. Umela wendi uneba Zambi wanye. Umela wendi uneba Zambi wanye. David Shimba Kumba mwaka nyingi. Mwaka lubi. Mjule Nzambi wanyi, mjule Nzambi wanyi, sende ngwambila myande, sende ngwambila myanda, ulisha muntu kuyini kunde, ulisha muntu kuyini kundu, wemusha beya bakuba wewa, wemusha beya bakuba wewa, wewa bakuba wewa, mwene janja bakuba wewa. Wewa kuba wewa, tenda wanyingita babowe, jamaganda ngita babowe, kungakulombu masiya wane, nambyali tambatisa babowe, ngula mumalu masiya wane, ingula mumalu masiya wane. Emangoyi ale mukadi. Akutema kubantu eyo, akutema kubantu eyo, wekichilo kuchitulinache, wekichilo kuchitulinache, chingoma chetu chakututa muchandeyo, chingoma chetu chakututa muchandeyo, unyene ilile. Kunyena idile kungamba bwaje nzambi wanye lengalengo za samuna nzambi we taye mwamugenji samuna nzambi ngalegalengo sa samuna nzambi ngamba gatosa samuna nzambi mutombo dema samuna nzambi kadimagula samuna nzambi nyemba tereza samuna nzambi mwanya mwamwenga samuna nzambi bala gogo samuna nzambi we. Asere mbwidona asikaja Bouyangé. Le grand ingénieur Sele Lumpungu wa Kabangu. Tuta gogo nshinga mwana. Jila gogo nzambi masha. Wakenze nyahanda mikanda ya batoka. Wa mulubanga tabukalenga. Ingénieur Junior Mwata. Eshanshinga tunu. David Mbikai. Alpha Mugenji. Zambi singwa kombote. Kadi mwa matumba toto la ngoma. Saka Disara José Mulanga Benjamin Ilunga. David Kadima Mulaya. Shimei, Shimei, kota na vision. Mpona nini na moi tozosolola na yo bien, kasi na butu okendaka wapi? Nalobi kota kaka na vision, soki oboyi wana etali yo. Mwambuli Musau, Nzambi kuchetu. Shalai, shalai, shalai kwenu kakwakwe nakuya kwetu kundela inyakuja chamba chakabyola matamba wajwaje tuamushemwela chubyalwe konyi mutengela makenene mele chijibile bobwa butondo mesha mangaya mesha mabwabwa. Sanga iwa buchene munwele majanu jakulenga ja wimbe wima kujila baba kapinga mambuyi wetwawe amwenda wakachiyoyo wakundema mukuwanyi kumwanetu jakulenga jakwimbe lontwakuleki kumunkamba jimbelenga ja babidwaye wabachongo chibingu bulawa ntumba wabatenda iwa mbongwe. Koji. Tukole moyo. Bilaji wambaye. Papa Moulaje. Konji wa Lusamba. Matuku a bungi mukalenge. Katshia ku confinement. Nakakwela nshinge. Wakamba nini tumonangane. Sangai wa bucheni munwela bajanu. Jakulenga ja wimbe wimbe. Shadraka. Chamajiba. Wabakanyinda kangenene. Wene mujimwaka jaje vijampu ya jinda. Utuhalo kuja mujilolo. Kangenene. Chaza chajipa itabakwe. Wangu iwakaye. Isambila jabandumba isambila kaye. Lubongo ibutule Mushana gatanga ndumba yengwe. Tagenda bije byangi kwa museba. Chikonda cha lulobele chikonda cha nkolo. Chikai chilo kachwa kule mubije lelo. Vila bebi kutombola chikonda ikukusega sangwa kumbe. Wetega wanyi itabakwe shambui. Wetega wanyi itabakwe shambui. Wa mujigunji mujibinyi itaba. Shambui mukwange. Seyo. Wenu bayaya kundeka. Nasha kugoma. Seya. Wendeka wakulwe. Ujimundekele bintu byeva kumbelwe. Ulokwangata wandeka. Tujineba shambuye. Nashamunta tuni makenga. Chambanjiwe. Notre équipe, c'est Bakwanga. On est en phase de play-off. Il fallait les 4 premières équipes, du championnat. Et depuis qu'on aurait commencé, on nage que de victoire en victoire. Je pense qu'en dehors d'aujourd'hui, comme on a gagné, on vient de gagner Union Cup, probablement on est champion. Et après ici, ça sera les préparatifs de la Coupe du Congo maintenant. Pour quelle date ? Je pense fin septembre. Fin septembre, ça va se produire à Lubumbashi et Likasi. Vous avez des difficultés ? Certes, on a des difficultés puisqu'on n'est pas les billets. Nous, même quand on avait commencé le championnat, on était sûr que nécessairement on sera champion. Maintenant, on attend, c'est les préparatifs, les billets hein, du déplacement pour le séjour, tout. C'est là où le problème. Il y a Aux autorités qui vont nous suivre. Effectivement, on va demander aux autorités hein, de mettre la main hein, aux jeunes sportifs. Hein, moi qui vous parle, je suis joueur de Mwanga. Hein, à Kolwezi, la Gécamine mettait tout, la mairie mettait tout pour qu'on voyage. Et on voyageait. Une fois, on a raflé la Coupe du Congo, voire même la Coupe d'Afrique centrale. Et votre nom? Moi, je m'appelle Monsieur Omer Ndeng Ndeng. Bientôt, on aura la visite de Mutombo Dikembe. Quand je jouais, on a joué avec Mutombo Dikembe. Nous, on était chez Mwanga, lui était chez Onatra. Hein, on a joué, ils nous ont battus à Kinshasa et à Lubumbashi. Je demanderai hein, à ce grand mécène, il a fait le beau temps aux États-Unis, il est rentré pour mettre la main hein, à la population du Kasaï oriental. Je demanderai qu'il jette aussi un coup d'œil pour l'équipe championne et le basket en général en Mbujimayi. Merci beaucoup. Cap, ça va? Oui, ça va bien. Oui, en tout cas, merci, merci beaucoup. D'abord, mes impressions par rapport au match, ce sont les impressions des joueurs. Nous sommes contents parce que vous avez vu, nous avons raflé la victoire. C'était pratiquement notre match le plus grand. Nous avons gagné la grande équipe de la province qui était partie en Coupe du Congo l'année passée. Alors nous sommes contents. Et tel que le coach l'a évoqué, par rapport aux difficultés, nous attendons partir, hein, affronter la compétition nationale. Alors nous demandons aux autorités de pouvoir mettre la main à la poche pour nous aider à partir. Ça va faire pratiquement 10 ans que nous ne sommes pas partis. Alors nous nous préparons. Nous attendons vraiment voyager, aller affronter les équipes de Kinshasa, Lubumbashi et partout ailleurs. Ce sport a été négligé, ça fait pratiquement 10 ans déjà. Il y a que l'année passée, l'entente s'était démenée par les fonds propres et quelques mécènes. On s'était déplacé, une équipe était partie. Alors on compte vraiment à ce que la province nous aide à pouvoir retrouver les chemins de la compétition nationale pour que ce sport ne puisse pas se mourir, hein, en province. D'accord. Mutombo Dikembe arrive bientôt. Un mot. Vraiment à cette idole-là, ces grands messieurs que nous connaissons tous, que nous avons contemplé à la télé, nous demandons un soutien. Alors nous sommes là, nous allons l'attendre, des baskets au Kassai, au Grand Kassai, Iana. Alors nous le demandons de venir, il y a des jeunes talents, les jeunes que nous sommes, les jeunes qui sont là, alors qui viennent en tout cas nous soutenir, parce que nous sommes là pour élever la pente du basket en province. Merci, merci Cap. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. D'accord.